Ehururu egi emanyirwe nka Biological Control Agents Technology kandi obukooko obureetsirwe nibwija kuteebwa omu misiri y'emiyembe okurwanisa endwara egi etaahiriire emiyembe omu disiturikiti egi. We are using a very tiny, very very tiny insect, a very interesting insect that does not attack any other living organism except this particular mango mealybug. So by that it is safe to the environment because it doesn't kill any other organisms. We also advise farmers to wait until further notice. So that's why you see today the minister is here to launch the biological control against the eradication of this invasive pest. Kandi akakooko aka niko kakwija kaaza aha muyembe keeteeka omu ki keeteeka keeta omu kishaho haza ekishaho ekyo kiri nka nayironi mbwenu keeteekamu tokabaasa kukareeba. Kwonka akakooko aka kakaruga Rwanda hamwe na Burundi. Samuel Mucunguzi Ssalongo, Chairman w'entebe ya kataano ahabwa Ntungamo disiturikiti asiimire gavumenti ahabw'okujwahukira ehururu ey'okurwanisa endwara egi. Kureba ngu bagyerizeho baaza omu laabu baakora akakooko akandi akakwija kurya akakooko aka. Kwonka akakooko aku bakozire ko omurimo gwako n'okureebeka ngu kaateera eihuri, eihuri eri ryagyendera kimwe kurya omu kashaho ahari akakooko aka akakurya emiyembe kaazayo. Mbwenu hati akakooko nikaija kurya akakooko kataahi kaako. Endwara ya Mango Mealybug ekakomooka omuri India, yaija omuri West Africa kandi obwahati neteganisa amahanga 11 omunsi yoona. Gashakwa Abdukarim Sengendo.